nakal lutum liba nupina kuning na thilay tolen mikap khangthok thoi karigina matam chada na khal khan baga tai hui na khonglakpa mapandani khongliba si bap thuna tai tolen gina pina nasul pikna taw ngayak oile nungtiga manade kokhong amani ngasidi kalise karino matorok putai tolen mondagi manakong thangkali kuning na chubada sawi amamba aduda mamit pang ko yeng amambani kanasu ude paklanga jingaga tainaba aduda mangal ama amuk ui torchlight kapamal mi chatpagi khongup makhol sunak na tai hui khong su lepkre tolen bap tai soidana nongmai uram lagane aikhoi ki kalisi nongmai uba nong khongba akha kara uba yadabani hektu chenbani pung kaya tarabagi yengi nongyai matung pung ama khara hele dang wata na inupiga tolena kamdoksige hangsi hangumsi nahal tomal khoi gi hangudabadagi birakane khabara sengtokne hangasida hangumsi ko lekpa chaba tawraga CID na khangkhiduna commando na amuk wai chairane asengbra sengdabra haibusu khangdaba ngaiko ngahak yengkisi hoine pabung ima amata kauding asidi amamba aduda nupina tolen gi makhut adubu koithiti phangbaga magi sanalupa manadagi mangaktagi lokthok tolen dapi se thamjilo tolena son thangna na haiki karisu tawrida aina kadai da thamudoino pangkreda nupi side pinung aduda ko amuk khan sana adubu pisinki Keithel mayada gari ama ani kham khibagi makhol tai chokri da kakhatlaga lona yengi mihul thong ahobada sordi thabet khaplaga hole makhol tani tariba mangaldi amata ode gari yamramgadaba mal mai muthatlaga thorakpa soidana oiramgani dang chokri dagi chongthai khanghode amambada phamung tana laki iyumne adubu yade lambi ngawi nupani haiduna nupi eduna marolama ngai hak laite kamdoksi hairino nusit mukungi tolen makok hole laibak aduda khutum nasu aina rabasibo khang thoba malaklane ngai hak aduda ani edo warep lomine thong hangi mari changlai almi ngaktani arangwa singadubu ubada nupi edo hena mipaire kamdawni irak naringai asida irei thunglaredana lupkadra tawgadra khangdra ngai haktu imung pungchai thibaga humbaga wahang pahangde amata tawde thiba makai thiramlaga pelaba male mari thokre linna hundok lamba hangoigum masa asi ituk thai adubu asamadi ui hinglani swar netana honthaje sairiba makai chaisano mangi makai manglasano si hautrabani tolena nangi sanadudi nupi eduna lei sidi makoina thiba yoba ngamba mafam nateda aduni nupi haibado gyanta khonjel ama amuk tare yam tapna makhol nikna thawaidadi kanbiyo ingak non haisari nasago mani kanbiyo thong tapna amukta hangbiyo tolena manungdagi haire nangbu kanano hojikta army na nairambagi maisa marak asida army lairi thong tapna amukta hangbiuba takrabadi ai hinglaro nasagi thawai amukta ti kanbiuba khonjel adu maitai machani khangi tole hairakliba wahai sing aduna minungsigi thongna amasu hapkalle thong tapna ha nang kanano kadai dagino kari tawbugino kari narana nasadu niklibano Baba, kon hajarake. Ayese, army gari asidagi nantorakbani. Aibu makoina tattana otbi nebi. Ngasisu, otkadabagi aibu yumdagi pharaklibani. Kari aiba? Yumdagi pharak aiba. Nangi nupidi. Mahaksu, miwat minay khangba ngamdraduna mapamda laikre. Nasamak ni khanbiraduna amuktang ni sangjapam pipiyuba. Saitiana sakhe. Ay baba na hairiba makai injakrage
Nakoibudi karigi otlibano nangdi nasana hasu natre ahalni sahi nipugi mathak oiragani khumkhidre nipado kaptuna adumak laikre gari chatkibagi makhol tapna tare kalisu maninglomdagi khong laduna lai tolengi imungsu tapna santi hanjilai Keithel sengbat sagatpada thawai yaujaba minungsi khangba khura tolena nipadogi matau aduda kannanaba hairaduna upai thirai machin chatpa maruksing leiba tolena ahing aduma wari kaya sanaraba matung Keithel larembi palladuna wasaknaraduna nongalamdaida nipadabu maru tankok kokre tolena hairiba makai nipadusu yare nonganbaga miyamna chibon ngangai kadaidagi lukokpa ahalna tolena utna waina khumladuna magi mari matani kana leijatraduna saidangzaba lakpani khumladuna wari makha tahankhidre Keithel chokidar oina thabak honkre numittudagi mabu Keithel lukok haina khangnakre lukokki wari pumnamak khura tolen sigidre mangonda hangbada hekta khangani Keithel lukok chokidar oirakpa chahi kun phajilakle mahak masamo yai marak oina pai mina yengbada yamna singgadawba mita mande wa yamna ngangande mapi marol phai fatte thide afangba pangseta sele pangpakta pakche khagi khangrau tarau ba ama moza furit tagomba amaga sumjit ama pairaga leirabasu phamenda ahna phambagom Keithel makun hapkatle tarum karigumba kanda juba kusum athonba ama nada chillaga nongmagi chara tanaba waisit man khara hapiyo haireduna khaw macha ama yalaga polakta changlabasu pakche Keithel nupi singna sawningde hapning laktum laknaning nahal nongmadi Keithel tingkhalakpada khunyai ki ibesana kari wakhaldagino khangde sensinduna magi lukmaidagi chegi lei pareng achauba ama uksen biduredo itaima malikana magi phiong khudai amana koyet tanyet yasinbire fagi haibi gambini apamba kainia khanjiruro haireduna nga yon phammaduda mamai leiraga thare langjabada thawai lupchabi nga yon bi ibecha maya okpa thorakle asomna Keithel machi da nupi makai nonglei nungsit lakpakom wa langnare nupi mayam pun khrabadi nupana ka changula oba yaba nate chop kedani nupi maseldi hangoi nate koisillaga mapi hongbada kari suna chungbide kari amuk haigani numittu Keithel sallabadu fawbada polak changlakide lokokti hoimai haikide onthokpo wakhal nofetti taw ahal oirabi ine madabi taboy tadaboy karino tawriba asibo yenglage hairaduna kontak changsilai yengi tawramliba singado khange haire imagi lukok lairekkano thabaldum sungtho yong khatpi singsidi tahoidabra hairaduna mamai laithoki nong fadok langlurabasu lukokti maram yamna okpa chaukidarni nomdrabadi leiba haunadaba mitani mangonda ayuk leite nongthil khaide numidang thide sudana leiramba nongma fawba thengnadre chaba matam kakte tumba matam naide tumningba kanda suriba mfam maduda ngahak hekta tumthoi numidang electric post makhongdasu hekta tumduna leirame Keithelgi damakta puklaklaba lukokni mahak lakpadagi Keithel asi lu henbada maming chale mahaki angakpa amalai madudi numidangi pungja khudingi kangsi yairaba asi nongmata soide tumlurabasu pungyaiba kanda mikap hekta thoklaba mal fuk hekta hogale mukhutna yotki kangsi makhok tap hekta pai kangsi gi makhona nik launa loiroina nemtharaktuna malangi ithilga loina na sathibagi khonjelna noksum isai oireduna tumthaki Keithel manung mapalgi nungsit lukokta loina ye pumna makhangi Keithel gi sajat Keithel tingkhalakpada miyaidagi lekhallaklaba amade pencil phanglaba ahalsingna Keithel gi siri mathakta phaijomse saisu pai furit nantak phinat macha amamam tongladuna
pot leithok leisin tawjaribi chatpada ipom nairibi nahasing adubu yengjaraga penjare ahal pumnamak aduna lukok khang kaurudabagi watani thajadana polakta jatkanba leiruidaba yengsinnaba haisirupati ngamda mirakta lengjum phandokpa sahi matang sadana babna ahawba saganba ahal ama ani suma yauri nga yonfamda toina mongjaba sananba tamba nipada mamit phalap yengjaraga nga hap hen pijaba awangi sana tombe nongmagi sendoi khomjaba tada manina itai maradhiga Keithel hotel da sanaba wari mana purakpa machal nupi sana konsang da pakhang sariga sanaba wari lukok tada udaba natte potpham da thawai lupjaba mainam manam taraga mau tekatpa ahing michel khangbada wai kaubata haidribi kaya amade gari makhol tabada driver masak khanglaba tada madhugi thadoklaba itai malika gi sajatchu lukokti loina khangbani kwa yonphamda nongma famhaudabada chak changdaba bidu pungkhai khuding mingsel yengjabi masa nanbi memcha pakhang macha uraga sambun kombi leri mingsel yenglingai da fi pu khibi khanghodabi ibecha masak loina khangi luko mon changba miyai chellaba Keithel pot thonggatpada thawai tajaba nupa nokpada mafi kombi manemda macha chelhanba kayasu mafang khudingda chari nongmagi pochit watchaba lamdam tamna lakchabi yunggi awat apa khallubada harau minok tamjadrabe yumbal naubi chanura kayana ningamdana Keithel thadok lambagi minungsisu mapawi ayuk nungthil Keithel gi wase thamkisi numidangi matamda dukanda mayum oijaba naha oina lakhami chenjabe chatpada gari tingdabe kulina mapot pubiba dukandari kayagi warisu loiba khamba natte haidoktabagi wan dukangi pot tambada choktharaba nupi kayana mapuroibna changai jwar sanaringaida irangda lupjaba kaya thajabada chupli pairaba podyun bangaujaba tambadugi wathok oigadaba wari kaya ni lukokna khangliba amaromda nongai chabuk lonbada khutta khulai paireduna nongmagi charani jaliba naha kayasu thengadaba natte luko chara pena pijaraga arul lambi takladuna thadokkibasu kongai pumnamak khangba lukok nongma phawba machin makha kathokte mathauda pungning lupjai Keithel larembi bu chetna sagon nazaraga matom tarak hingje wa ngangandabana magi thamoida kari leibage khangbaloi mahak chiklaba matamda thamoi sokna Keithel larembi gi mamangda pi hi chel thingamdana kappa amurak anirak ure miyamna hainarakle atabana karino khangningi magi awabada saruk yani adubu karamdi tauni mahakna mahai doktrabanina nongma numidang wairamni army gari mari manga khak mathang lakladuna bazar asida khamlei lukok matu chungi asuk kuina thiraktrabada mabu thiraklibra khal mayam pumnamak ipa pakhatne Keithel nupi mayam adu mapot loisine thukre akhak arau yawba nong nungsit lakpada pot chenbadu mangai ngahaki manungda Keithel itak taki mipung khuding mipaine army yamana miyamda lauki karigi kibano akhoi na khoi ngakpane yekna bata hatpane ngarang ahing raj bidrohi ama nongoi kapthokpane gari da yauri base masak khangbra ye kidaba kharam mathang yengnare lontak chibon mali mande ngangnarakpasu mayawi mamaida miyam hupna koisinduna yengnarakle lukok mathwai hamchatne yengsira yengumsira tare tara thokna khal mamai thangda taha yengadawagi pairamba sumjit thadokladuna lakhi ururaga leiba ngamdraba male luko songsinduna asiba masadubu kolaga ipagi ibungo ipana tawokanu khamkhibani isana mayadraba aduda ipasu ichaki masak amuktang di yengkhi khalladuna lukokba makai ngairambani ichana purakani hairamba ningtambagi pao asidi asi oire haireduna Keithel da punsi kathoklambalukok punsigi oina
ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫